Televidente, felis anochi i bon biní den nos programa Bon Nochi Kòrsou. Un plaser grandi pa por konta ku bo trobe huntu ku nos a traves di bo pantaya di televishon òf riba kualke device. Awendia hende sa mira nos programa Bon Nochi Kòrsou. Un saludo na nos hendenan na Aruba, na Boneiru, na Hulanda. Hopi bon reakshon di tur nos teritorionan ruman i mi ta apresiá masha hopi tur e mensahenan ku nos a risibí. Awe nos a kontinuá papiando di nos Siman di Kultura. Ayera nos a tin un programa interesante kaminda nos a papia di e generalidatnan i kasualmente awe mi a lesa un artíkulo, un post di un bon amigu riba Facebook kual mi a ya mi a pone mi normalmente mi no sa polemisá òf kombersá riba Facebook pero el a el a el a hala mi atenshon pasobra ayera kasualmente nos a papia un tiki di e nifikashon di e palabra kultura. Anto un bon amigu di mi ta publiká bisa tin hende ainda ku por ku no por sa kiko ta nifiká despues di tantu pregunta tantu kontesta riba nifikashon di di e palabra kultura ainda tin hende ku no ta ku ta keda wak. Segun mi konsepto kultura tin dos definishon e konsepto ku mi a siña anto no ku mi a inventá no ku mi e konsepto ku mi a siña. Ku tin dos definishon òf dos manera di wak kultura. Pero e punto ku nos a kombersá ta ta yera nos kultura. Pasobra tin un definishon riba dikshonario, woordenboek, kon bo bo san ke yam'el, pero e kultura di nos dushi Kòrsou no ta mesun kultura di e chinesnan, ni ta e kultura di e merikanonan. Paso si nos ta wak un di e definishonnan kisas e por pas den kualke lugá, un definishon mas general. Definicion di cultura como tal, loke cada lugar tin. Pero nos cultura di Corsou, segun mi humilde opinion, a base di loke mi a siña, ta mará na diferente ingrediente di cual nos no por generalisa. Mara nos por a bisa nos cultura ta encerá den tal buki, cu nos tur por a bay riba e buki ey y haña un, un, un concepto general. Ta p'esey. Ayera, ora ku nos, awendia nos tin e dinámika di por sea interkambiá òf a lo ménos haña e pensamentu di gran parti di nos hendenan riba Facebook. I e hendenan, foral esnan ku ta usa por ehèmpel nòmber falsu, fake account, kon nos ke yam'é, kisa nan ta papia un tiki mas habrí, anto bo por sa kiko realmente hendenan ta pensa. Anto ami tin mi konsiderashon, ami tin mi manera di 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 pensa, pero si nos no sa bon kiko e kos ei ta nifiká, kon mi por stim'é? Anto nos tin ku stima nos kultura, pero nos ami ta kere ku nos tin ku siña kada dia mas tantu. Ta p'esei kada biaha ku mi tin e oportunidat di puntra un hende Kiko kultura di Kòrsou, nos kultura, kiko e ta nifiká? Kada hende tin un opinion kisas no diferente, pero mirá for di su balkon, mirá for di su punto di bista. Anto mara nos por a yega na un un totalidat ku por a definí kon nos kultura ta. Ta p'esei awe pa nos papia di Siman di Kultura tin un hende ku mi ta konsiderá un ensiklopedia ku pia. Pa loke ta trata nos kultura for di hopi aña dediká no solamente na partisipashon den tur aktividat ku tin di haber ku kultura, pero di studio, di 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 transmishon di konosimentunan òf siña hende kon ku nos ke yam'é i representá nos pais a base di e ingrediente ei di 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 nos di nos komo pueblo ku ta nos kultura. Nos amigo Gibi Basilio. Djiri un felis anochi i danki pa bo saka tempu den un siman asina druk pa kompartí ku nos. Kada aña nos tin un sita, si no ta den siman di kultura, ta di algu ku semper tin di haber ku kultura, pero Djiri semper sa bisa sí. Un plaser. Danki pa esei, Djiri. Igualmente pa mi tambe un plaser pa ta un biaha mas den e programa i mi ta sumamente kontentu ku nos por aportá Na, por ehèmpel, loke bo mes tambe ta enfatisá, e konsepto kultura, ku nos por dun'é kada bes mas kontenido. Exacto. Anto pa asina tal bes un dia, aunke kultura ta keda algu ku ta den desaroyo, Korekto. ku nos por yega, por ehèmpel, na un sort di kanon tambe di kultura. Sí, sí, sí. Pero un placer, anto forsa y salud pa e trabounan. Danki bro, danki, danki, danki. Si, un biaha mi a drenta den un discusion, un tempo mi ta tin un programa di radio, no discusion, pero den un deliberacion cu su hende di bay poco poco riba caminda, pasobra mi a cabi pa ta tin un transmision segun mi na banda abou, anto ta bisa tin, tin, mi a topa poco burico na caminda, anto bay poco poco, pasobra mi sa, mester cuida no core duro, Pasobra corda cu nos buriconan ta nos cultura. Anto mi ta bisa, m'a purba di dunele, dunele, dunele un interpretacion, mi keda cla. Pero mi a comprende si kico e ke men, pero ta pesey mi ta bisa, no ta pesey tur dia cada cos. Mi ta corda un, un, un periodista venezolano cu tabata skibi, mi no ta corda si ta riba El Nacional of El Mundo, e ta tin un columna cu ta ta yama Escribe que algo queda. Bo comprende? Anto, kiko ku nos ta papia? Semper ku tin un fuente, manera den e kaso aki pa papia di kultura, un Gibi Basilio, mi ta sigur ku di e programa aki algu ta bai keda. Ke men, na promé lugá, Gibi, tempunan ta sigui pasa, nos ta, nos ta, ami ta, ami ta sinti ku loke m'a bisa tantu bia, ku Kòrsou ta no solamente den un época di cambio, pero den un cambio di época, ami ta sinti cu e cos ei ta mas seca, mas palpabel cada dia, mas tangibel cada dia. Y si nos ta mira cu nos generacion ya tin hopi di nos hendenan cu ta bayendo incluso for dje mundo aki. Un hende a scribi ayer ariba Facebook, pero kico ta pasando, con por ta posibel cu cada bia mi ta tuma nota cu un hende conoci ta bay? E por ta un cambio generacional, E por ta nos lifestyle, e por ta calentamiento global, e por ta kico cu ta, pero e ta un realidad. Laga nos wak di e manera mas natural posibel, ta nos edad. Nos tur ta birando grandi y depende con nos a administra nos manera di biba, nos ta bay un tiki prome, un tiki despues, pero en berdad hopi biaha cu nos ta reuni entre amigunan cu un dies, binti aña pasa tabata reuni den un camina ambu. Bo ta corda tempo cu fulano tabata hunto cu nos aki? Bo ta corda dia cu el a cay akinan? Bo ta corda dia cu el a haci tal cosa? To tin hopi ku no ta ei mas. Loke kere desir ku si nos tin algo di aportá, nos mester hasi lihé. Pasobra e generashon aki, mi no ta mirando hopi Gibi Basilio mas hóben ku por tu tin, ku tur rèspèt pa esnan ku ta ei ku mi no sa, òf ta sí, pasobra mester tin hopi ku kisas mi no sa, pero mi no ta mirando hopi Gibi Basilio ku e mesun bagashi ku Gibi Basilio tin. Pasobra si Gibi a akumul'é a base di su eksperensia di añanan di bida dediká na studio i investigashon, awendia kisas a traves di tur e rekursonan di enseñansa i teknologia ku tin, un hende kisas mas hóben ku nos por a por a por a por a akumulá Si no tur, a lo menos gran parti di e bagashi ei, anto kisas Gibi Basilio awor aki tabata dal un kafesito un kaminda i no mester a bin televishon pasobra tin ken hoben por hasié. Pero no tin. Kon nos a bai hasi ke pida ei, Gibi? Pasobra no tin hopi kos ki bin. Sí. Bon, na primer lugar, klaro, mi ta, mi tin ku bisa ku ultimo tempu, anto ku masha hopi esfuerso, nos ta hañando algun hoben. Oh, great. Ku ta dunando mustra bon kla ku nan ke aportá. Ok. Anto di mes nos ta bisa nan ku mester studia tambe i tin di nan ta bisa mesora leu mai anto. Anto otro ta bisa bo sa bisa mi ke mi tin ku hasi mi ta hasi, nos tin hende masha práktiko. Anto tin si ku ta bai studia tambe. Lamentablemente no e mayoria. E mayoria ta bisa bo, bisa mi ke mi tin ku hasi mi ta hasi pa bo. Mester hinka tal kos, mi ta traha e aviso, asina ei. Esei ta un grupo basta grandi. Anto e kantidat di hóben, promé mi ta ta tiki ku ta ta bini, awor ki un poko mas. E perseveransha si ta un problema serio. Pasobra si bin shete, na final bo ta keda ku un òf dos, ku ta keda te na último. Awor, kon ta hasi? Si, mi ta kere ku manera semper nos ta bisa, nos fundeshi ta kas. Mi ta keda bisa esaki, nos fundeshi ta kas. Pasobra mi fundeshi ta mi kas tambe, kanda mi a lanta den kuartí ku un tata ku un mama ku ta tei semper. Korekto. Ku pregunta, ku komentario, ku dicho, ku proverbio, ku yudansa, ku amor, ku un brasa. Mi tata muri ku 103, mi mama muri ku 91, anto mi a keda ku tur e informashon, kuido, amor ku nan a laga atras pa mi. Mi ta sinti nan tur e ta den mi. Esei ta básiko. I mi ta spera ku hopi mucha awendia tin esei tambe. Lamentablemente ta tende ku no. Sea tata ku mama no t'ei, òf un so t'ei otro no, òf no tin tempu, e fundeshi ei ta mas importante. Pues, hóben, pidi esnan ku a pone bo na mundu pa nan duna bo fundeshi. Bo por eksigí esei asta. E di dos problema serio ku nos tin ta nos enseñansa. Esei sí mi no por pordoná niun minister i niun diputado pasobra nos a hiba masha hopi material pa nan pa por fin kultura i historia propio drenta enseñansa. Nos ta na binti 23, ainda e no a drenta. Ke men forma parti di e kuríkulo ku mucha, por ehèmpel, for di laga nos laga e preeskolar un rato afó, aunke esei tabata importante, laga nos kohe skol básiko i skol sekundario. Ei e materia historia i kultura mester t'ei. Manera ami a lanta tambe, por ehèmpel, mi bai Colombia shete, ocho aña, tur alumno na skol sa nan historia, nan kultura fo'i kabes, nan ta bib'é, nan ta stim'é, pasobra fuera di nan e fundashon na kas ei, e skol tambe a duna nan. Anto nos lamentablemente no te awe 2023, mi ta puntra un hóben, e promé habitantenan di Kòrsou, e ta bisa afrikano. E no sa ku ta tin un pueblo mei 3000 aña promé ku Kristu biba aki, e pueblo indígeno ku kaiketios, kaiketillos, araucas, menshoná. Lamentablemente. Pa no papia mes ku e loke el a bisa afrikano, pa e por sa realmente ta ki tempu nan a bin, kon nan a bin, kon nan a biba aki, esklabitut, komersio transatlantiko, tula. Pues, kiko mester hasi? Kambia drástikamente nos edukashon. Anto, ya, nos yama esun pafó di skol, na kas, den bario, sentro di bario. Duna informashon, kurso, no solamente di baile, pero tambe di historia, di kultura. Anto nos enseñansa. Pues, mi ta wak duru den kara di nos minister aktual tambe, anto nos a reuní kaba, por fabor. No laga ata un minister mas a bisa e aña aki sí, anto tòg e ta sosodé. Mester introdusí historia i kultura propio den enseñansa, anto eri nos por haña e kambio ku nos ke ei, si no nos no ta hañ'é. Enseñansa. Mas ku ta poko poko, no tiki tiki, no mester ta un kambio drástiko, pero si nos a kuminsá un kaminda e ta mas fásil ku si nos a bai hasi un kambio drástiko ku nunka bo ta yega na tur e rekisitonan pa bo por logr'é. Correcto. A mi ta corda tempo cu mi tabata studia den school secundario, cu nos a tin loke nan tabata yama areanan di exploracion. Nan tabata duna bo dos, tres alternativa, uno mas tecnico, uno mas artistico of, of humanistico y uno mas eh, anyhow, di, di Social. cosnan natural, social, si. Anto bo tabata kies. Awo, Tin biaha mi mi sa ku si nos ta si nos ta duna awendia pa elegí nan ta bai kis kosnan ku kisas ta mas relashoná ku e mundo digital òf algu asina. Miho e kos ei bo ta bo bo sa no ku tin choice mester pasa riba dje pero komo un área komo un kos komo komo ta bisa komo un apèndiks bo sa chikitu tanten ta hasi tur e otro kambionan pasobra Jivi tin 100% rason ma tende masha hopi biaha. I estando un tempu den den un fundashon ku nos tabata honorabel historiadornan lokal, señora Rosmarie Alé, señora Nolda Römer Kenepa, señora doktora Natasha van der Dijs, señora Susie Römer, en fin, un un grupo. Charles Dorego. Charles Dorego, si, tabatin un grupo, pero tabata un fundashon ku no tabata pretendé skirbi nada. Su meta tabata pa recopilá loke tin traha caba y cuminsa wak con nos por a yega na un uniformidad. Correcto. Pa, y si tin di traha algo acerca paso m'a comprende cu tin asina tanto cos cu ya a wordo realisa. Studionan, investigacionnan, hulandesnan a bini for di aña tal bin duna contribucion. Ke men, e cosnan ta ei, pero nos tin cu busca con nos ta conopa na otro y bin cu un, cu un liña. Pero lamentablemente e e e nos nos ora ku nos ta bisa nos ta stima Kòrsou, nos tin ku wak kon nos ta yuda pa loke nos tin mester, paso esei ta parti di e kuminsamentu di baka mi menshona un kos ku mi ta ora ku mi tabata trahando riba entrevista, mi di kon nos por bisa ku nos konosé nos historia òf ku nos konosé nos kultura si nos no konosé nos historia? I kon nos por bisa ku nos konosé nos historia si nos no sa Tin hende ta bisa ba dal e, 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 ma, e, Martin. ko riba e clavo, e Martin riba e clavo. Bo sa, nos hóbennan, bo ta ku un telefon, no? I bo ta bai ku mil florin i bo ta bai sentro di siudat pa hasi sinku pregunta. I mi ta garantisá bo ku bo ta bin bek ku bo sinku, ku bo mil florin, paso bo no ta bai haña e kontestanan, bo sa? Pasobra no tin konosementu di loke tabata nos pasado. Mi ta kòrda Boy Marchena semper ta bisa, un pueblo ku no konosé su historia ta un pueblo ku ta biba den skuridat. Kòrsou ta biba den skuridat. Ta Boy Marchena ta ta bisa tambe. Pero djibi biniendo bèk riba e punto, nos e kos ku bo a bisa ta sentral, e kos ku nos no sa si si ta indiannan a duna e afrikano kabei boto den su den su kanoa òf si ta e indian a bini djaya. Anto e ta un bo sa e ta un meskla di informashon ku tin den nos komunidat ku ta p'esei mi ta bisa semper kada kos ku mi por hasi pa yuda un tiki mi ta hasié. Bo a menshoná e hóbennan no ta bini, unda nan mester bini òf unda nan por bini ku nan por haña informashon ei? Ok, nos kuminsá ku nos tin na Kòrsou un Archivo Nashonal. Ok. E kas di Batrei, nos ta bisa, den Skalo, ku tin macha hopi informashon balioso di historia, di kultura di Kòrsou. General tambe, pero sigur di nos. Nos no ta mira un kantidat grandi di hóben ei den sintá. Korekto. Riba e mesa ku tin. Anto e bon ta, bo ta bisa nan, mi ta bini djarason bo por? Si, mitad di tres. Kita e tema? Ta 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 kos. Un poko mas spesífiko, ta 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 ta. Bo ta bira e kosnan e pone kla riba e mesa pa abo hasi bo investigashon. Ta un kos presioso, un kos tremendo. Archivo Nashonal, mi ta sumamente kontentu ku nos tine. Pues, bai ei por fabor. Esei ta unu. Di dos, nos tin un Biblioteka Nashonal ku bo por bishitá e ku buki. Di mes bo por subi tambe bo telefòn, laga nos hasié un poko mas práktiko i bo ta google algu, bo ta, awendia tin e chat GPT ku tambe ta por ta hasi un pregunta i ta kontestá pa bo. Pues ei tambe bo bai si bo no ke bai por ehèmpel físikamente den un lugá. Pero klaro, tin kos ku bo tin ku bai si físiko. Por ehèmpel, un charla, aunke dia tambe tin live streaming ke asina, pero tin un charla por ta ku no tin live streaming, bo tin ku bai na e sentro di bario ku kaminda Charles Dorego ta sinta ei ku dos hende mas pa splika. Bai. Ke men charlanan ku tin asistí, bai Archivo Nashonal, anto klaro usa bo telefòn, anto eri ya no no hasi preguntanan so riba otro kos, hasi pregunta tambe riba historia i kultura propio. Por ehèmpel, puntra e promé habitante di Kòrsou ken ta? Si abo no ta sa, bo ta puntr'é, bo ta ñe. Anto tin kos tambe ke ta bisa bo en sa, bo tin ku bai busk'é tòg na e archivo. Pues, nos tin nos tin un plataforma, Plataforma Sklabitut, Herensia di Sklabitut. Awor aki tin dieshete miembro, pasobra a restrukturá, reformá e plataforma. E den bo ta haña tur organisashon ku di un òf otro manera ta atendé ku sklabitut, herensia di sklabitut, di un òf otro manera, tur ta den. Aserká nan, subi nan website, subi nan informashonnan ku nan sa pone. E aña aki ta un aña di shen sesenta aña abolishon di sklabitut. Tin un website riba asuntu ei, subi, drenta, wak ke kos ei ta, dikon shen sesenta aña? Anto dikon Surinam ta bisa shen sinkuenta? Bo sa pa bo sa. Ah, pasobra a keda dies aña mas sklabitut na Surnam, no manera nos, nos ta tin sistema paga tera tambe, pero bo por kompar'é ku Surnam. Surnam realmente hende a keda katibu, hende a sklabisá. Dies aña mas. Dies aña largu mas. P'esei pa nan ta shen sinkuenta aña i no shen sesenta. Ta tin hasta masha diskushon riba esei, pero finalmente nos a haña otro, nos di, oke, boso ta bisa shen sinkuenta, nos sí ke para riba nos shen sesenta. Dikon tin henter un aña awor ku masha hopi asuntu ta sosodé? Ora tin, por ehèmpel, reunion den Tweede Kamer riba tópikonan interesantísimo, subi wak. Aki riba bo por subi wak. Pasobra tin nan ku ta live i tin nan bo por wak despues. Esei mi ke men, bo mes tambe, pasobra ora bo a bisa hoy un den hóben su falta, nos kas, nos edukashon i nos enseñansa. Pero e tambe tin un pida falta. Correcto. Pasobra bo por subi aki riba busca bo asunto no. Sí, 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 I awor, mi ami ta interesa den historia. Dikon no? Historia ta bo. Sí. Ora hende comprende cu historia y cultura manera señor Guru por bisa ora tambe, tan ta bo e ta, bo por bisa bon gust'é, ke men bon gusta abo anto, bon gusta bo mes. Tin un problema serio ei. Pasobra si bo autoestima ta abou, mi por spera mucho mas di bo. Pues. Ora bo komprendé ku realmente historia i kultura ta bon por bisa bon gust'é, paso ta abo e ta, ta bo promé habitantenan, ta kon nan ta biba, ki nan ta ta kome, kiko a keda for e tempu ei te awor ku nos tambe tin. E funchi ta ei ke tu bai, no ta kos ku a kai for shelu, ta bon pa bo sa esei tòg, awor si bo no gust'é no ta nada, tin aros, di unda aros a bin? Piská, nos ta ta piska, ki sort di piská tin den nos laman? Pa nos kohe kosnan seka seka. Pero buska, si, buska pa sa, pasobra fuera di ku bo ta den skuridat, bo ta leu fo'i bo mes. Anto hende ku ta leu fo'i su mes, ta fásil ta bira un bala fásil ku otro por usa. No, no lokalmente so, pero tambe internashonal. Pues, un hende ku fundeshi por para riba dos pia, e por sinti su mes trankil, sigur. E por bai kalke charla, e por hasi pregunta ku trankilidat, e tin miedu duna su opinion, e por interkambiá ku otro pais, e por bai konferensha, enrikesé su mes, bin bèk. Pero bo mester tin fundeshi, si bo tin miedu, bo no sa, bo no tin, bo no ta bai. Pues, ban komprendé e esensia di historia i kultura ke ke ta nifiká bo mes, siña konosé bo mes anto, anto stima i apresiá bo mes. Pero si bo no konosé bo mes, bo por stima ni apresiá. Ami ta un persona ku m'a aseptá ku mi tin diferente rais den mi, ku ku ta un proseso. Mi ta apresiá ku mi tin den mi diferente rais, mi ta e kos masha bunita mes. E rais indigeno tambe, nos ta haña masha tiki di dje si, pero e t'ei. E rais oropeo pasa e t'ei, hulandes a bin aki, spañó a bin aki, portugues a bin aki i nan t'ei te ainda. Ki men e rais oropeo mi tene. Mi tin tambe e rais afrikano, a bin hende afrikano aki. Nan a aportá na e kultura ku nos tin awe. Pues mi tin raíces tambe den mi. Mi tin raíz hasta latino karibeño. Mi tata nasi na Aroa, Yaracuy, Venezuela. Imagina bo. Sí, foi un tata yugoslavo y un mama venezolana. Ok, Ke men, ok. esei tambe mi tin den mi. Awor ke nos tin e festival, mi ta bula un ratu, e festival Voz di Libertad. Ku ta dja, yega na dje. Ku ta djasabra awor. Sigur papia dje, si, si. Anto tin venezolano ku a bin spesial pa reforsá nos orkesta di 48. Ora bo topa nan ta meskos ku ta ta bisiña, ta famia. Nos tin tambe un relashon masha familiar entre venezolano ku Kòrsou. En todo kaso, e dushi ku mi ta sinti awor aki anto e tabata un lucha, no ta fásil. Ku mi ta bisa, esei ta djibi. Mi ta afrikano, mi ta oropeo, mi ta karibeño, mi ta mi ta djibi Basilio ku tin e kuater sinku rais ei den dje. Mi ta apresiá tur, anto tur ta enrikesé mi, hasi mi e hende ku mi ta. Presioso. Korekto. E ta algu interesante pasobra djimi mi no sa por ta mi ta robes, por ta mi no ta tin tantu tino of tantu atenshon pa e tópiko ei. M'a yega Kòrsou no di un tiru pa establesé, pero m'a kuminsá bini Kòrsou ku frekuensia. Loke a trese mi Kòrsou promé, promé, promé biaha tabata selebrashon di bisentenario di Libertador Simon Bolívar, aña 83. M'a bin ku un delegashon di artistanan venezolano, m'a ser kontaktá pa mi hasi esei komo un koperashon, nada di negoshi, no komo un koperashon, i m'a bini masha kontento, m'a trese yen hende. Un dia nos hasi un programa riba esei pa mi no sali for di e tópiko. Pero segun mi, despues m'a keda bini konstant. Te ora ku m'a establesé akinan, despues m'a bai Boneiru, keda ocho aña na Boneiru, ora mi Kòrsou bin bèk. Pero segun mi, ta pensé mi ke pa bo pa bo enrikesé mi ku bo kontesta, e tempu aya no tabata papia tantu, laga nos bisa ochentannan, nobenta, di esklabitut, di tula, di di abolishon di herensia di sklabitut. Anto a medida ku tempu a sigui pasa, el a bai, segun mi persepshon, por ta mi ta 100% robes, pero asina mi a sintié. A medida e kos a bini manera mas den picture, mas den picture, mas den picture, yega te na e selebrashon ku tabata pa mi e klimaks di shense òf e konmemorashon di 150 aña di abolishon, i el a keda Te ku el a bira un tópiko di kombersashon, diskushon, análisis, tin hende ku ta rabia te dia djawe. Awor, si, si, si nos no ta haña E tópiko ei komo algu pa nos eduká riba dje. A medida ku tempu ta sigui pasa, si no tin material edukativo, informativo, i nos ta sigui bai manera nos a papia un ratu pasá, ku nos generashon ta sigui bai, i e generashon ku ta bini ku no tin e fundeshi di kual Gibi ta papia, ta bai haña informashon ku ainda mi ta mira, siman pasá mi a lesa, pero Tula a nase na Kòrsou òf e no a nase? Bo comprende? Dikon bo ta bai hasi un kos Tula aya banda si Tula nan a tir'é banda di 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 kaminda e monumento pa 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 e plaza pa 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 lucha pa libertad ta. No, ku e tabata dilanti Plaza Hotel. Ke men nos ta bai bèk na e punto di historia kaminda tin hopi kos bashí den nos komunidat. Por ta e ta skibí un kaminda pero den nos komunidat ta reina te hasta ku tin diskushon tur ora. Di hende, no, paso mi ta kolo kla, pero mi a nase tal kaminda, mi ta yu Kòrsou outéntiko, pero dor ku nan mira mi kolo kla, anto no se bai keda ke luchi kolo kla, kolo skur, kolo kiko. Awor, wak kon bunita bo ta spesifiká bo bo herensia ku bo ku bo tin di tur kaminda. Korekto. I nos ainda tin diskushonnan te hasta ku bira problema, diskushonnan pisá pa motibu di koló, di kiko. Bo ta mira ku den futuro nos por yega un dia ku sea. Nos ta selebrá for di kaminda nos ta bini, manera bo mes a bisa, òf nos ta pasa e blachi sigui biba ku un tiki ménos di antagonismo. Mi ta kontentu ku mi por bisa ku mi ta di akuerdo ku bo ku tin un kambio grandi. Ku por ehèmpel un añanan setenta, ochenta e tema aki no tabata manera awor aki. Korekto. Mi mes no a persibí e e. E ta riba mesa. Ta bon si pa nos kòrda ku ora a mata Tula ku Bajan Karpata i awor nos sa sigur na unda pasobra nos tambe ta ta buska. Ok. Si ta interesante di historia tambe bo ta haña asuntu na kaminda, bo ta haña mas dato, bo ta kompletá e plachi. Pero promé por ta, mi ta kòrda nos ta kere ku ta na Rif a mat'é, pero no a mata Tula na Rif. A eksponé kabes di Tula i Bajan Karpata na Rif i a tira na e den e laman ei e restonan mortal di nan. Pero unda mat'é? Ta tin un tempu nos ta kere ku ta dilanti kas di gobernadó, kaminda Pi Brug ta i na e área ei. Ta ta mata hende ei sí. Pero estudio di entre otro Doctorandos Charles do Rego, mi ta aprecia meneer Aquino profundamente pasobra e ta sigui busca tur dia. Anto tur dia ta un Saludo grandi pa nos amigo Sigur. señor do Rego. Sí, sí, sí. Y tur dia ta un pida mas. Awoki el a bai cu nos aña pasa, dos aña pasa, mustra nos aki a mata Tula. I unda esei ta? Ata bisa si bo a kohe pa bo bai Plaza Piar, bo a pasa de tempel nos a bisa antes, bo ta yega na e boogjesnan kaminda tin diferente restaurant, den un dje bògtnan ei bo ta haña manera un lugar di parker. Sí, tin manera un casita di vigilancia abandoná ei. Korekto. Di palo. Anto bo tin un hefboom tambe. Sí. Anto net entre bo bisa polis, anto kaminda kasi gobernador ta kuminsá, den huki ei bèrdat tin un lugá di parker. Ke mi ainda bon yega Plaza Piar. E área ei un ta tin bogios, no tin di nada, ta ta habrí. E tabata un dje áreanan pa mata hende. Oh. Anto estudio di Charles Dorega indiká ku ta ei ora a sali sali ku Tula foi bou di kas di gobernadó, kaminda tabata e kalaboso, e prizòn, a sali ku nan foi ta pasa manera nos tin mira un porta ei tambe ku bai polis i na e área ei ei a mat'é. Pues p'esei tambe e aña aki tres di òktober nos tin bèk riba dje, nos ta kuminsá nos programa ei. Ok. Pero e matansa tabata asina kruel ku ora bon nan yama tur hende bin para mira. Kibra wesu, foi pia bin ariba tur wesu, kima kara, kim'é kompleto pa kita e kara pa nunka mas bo pon di kara, kap kabes afó. Nan tin dos kabes basha karpata a bai ref. E kos ei ta asina fuerte no ke el a trese mira un silensio den komunidat di Kòrsou. No hende kere papia mas. No hende kere papia mas di Tula. Traumátiko. Traumátiko, pero a dura años. Ku mi mes mi ta kòrda programa Kachu, mi ta tene televishon. Mi ta bisa un señora, por fabor bo konta mi. Jimmy, no papia ku mi dje kos ei. No papia ku mi dje topiko ei. Señora, kana bai laga mi. Otro dal porta sera. Imelda Valeriano ta un dje poconan, nos gran Imelda, cu si a papia cu mi riba kico e a tende di su mayornan di sclavitud. Pues ta tin un silencio. Ken a kibra e silencio? Y entre otro Moises Frumencio da Costa Gomez, cu a cuminsa papia di e tema aki. Tambe Pierre Lauffer cu a pinta manera e ta pensa Tula lo mester a ta. Bisa yo di añanan cuarenta, cincuenta y sesenta mas importante nos a kibra e silencio. Anda a cuminsa e proceso di hey Tula lucha pa libertad cu tur su antagonismo si. No papia cu ei, cu ei loco, laga cu ei ten pasa, gaña, haitiano e ta, en todo caso tur e cosnan ei. Añanan sinkuenta, sesenta, sesenta importantísimo, masha hopi grupo, organisashon, Jan di Paula, Charles do Rego, Ruben Seferina, Jocelyn Clemencia, menshoná, pero promé ku nan, Guillermo Rosario, Bebe Royer, en todo kaso, un lista larguísimo, anto mi tin ku traha un lista di esaki pasobra tin un diskurso ku mester bai menshoná nan. Ey e cos a cuminsa, añanan cincuenta, sesenta, cu Frumencio da Costa Gomez, pero Medardo de Marchena tambe, no olbida e, añanan cuarenta, bin ariba. Anto el a cuminsa haña su, bisa su culminacion, berdad, ora na, na mi cue dos, dos tres fecha, ora na diesnuebe ochenta i kuater, Gobièrnu di Kòrsou a proklamá diesshete di ougùstùs ofisialmente komo Dia di Lucha pa Libertat. Esfuerso di e gruponan sí, pero gobièrnu a proklam'é. Gezaghebber Ronnie Cáceres. Ronnie Cáceres. 1984, diesshete di ougùstùs. Hey, un dia importante, gobièrnu a proklam'é. Asta esun ku ta bisa nò ta bisa, dikon gobièrnu, hey, e kos ei wak enton. Importante. Despues nos ta haña na 2009 gobièrnu ta hasta lanta un plataforma sklabitut di herensia di sklabitut. Gobièrnu lant'é ku tiki miembro, e hopi 17, 2009. Ata 2010 Konseho Insular di Kòrsou ta rehabilitá tur luchadó pa libertat i proklamá Tula komo héroe nashonal. Wow! Silensio, añanan sinkuenta, sesenta, Tula, héroe nashonal. Di mes bai hende ku ai no, e shon ta héroe. Pero mayoria kuminsá bisa, ey, para ke tur shonnan ta kon ta proklamá e hòmber aki komo héroe? Ban wak anto mas mihó. Si ta 2010. 2019 ta bai un karta pa Hulanda. Awor Hulanda tin ku rehabilitá Tula. No nos so. Boso ku ta e susesornan di esnan ku a mat'é tin ku rehabilit'é. Korekto. E ta bai sosodé tres di òktober e aña aki. Black Lives Matter, George Floyd, tur e kosnan a yuda na loke nos tin awoki ku e tema ta riba mesa. Anto nos tin ku bras'é, ten'é, pasobra ora bo un kos ku kenta por fria tambe. Sí, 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 sí. Anto ta nos trabou pa nos ten'é, ten'é bibu. Pues, di akuerdo ku bo ku awor e ke tema ta riba mesa, ku su antagonismo, ku pro i kontra, pero tin muchu mas pro kresiente ku kontra. Sí. Tremendo. Sí. Great, great, great. Bunita historia ku mi no tabata sa di e manera ku bo mi tata sa pida dje esaki, pida dje esaya, pero ta p'esei mi ke pa mi programa ta un mekanismo di informashon, edukashon, pa nos tur ku píldora no tiki tiki nos a siña. Mi a bisa ku nos tur ta bai siña algu mas awe, bo sa mira. Jimmy, ku bo permiso nos a bai kumpli ku algun anunsio i ora ku nos bini bèk mi ke Promé ku nos bai papia dje aktividatnan ku tin, ku tambe ta mi intenshon pa motivá un tiki pa nos bai apoyá e tipo di aktividatnan ei. Tin hopi aktividat kultural ku ántes bo ta ta mira yen di stul, ántes e stulnan di palu, awor nan a bira blanku, mas nèchi, mas kómodo, pero te poko tempu pasá nan tabata bashí. Mi a kuminsá mira ku den e mas resiente eventonan ku ta resaltá nos historia, nos kultura, e tipo di kosnan ei, Nan ta hañando hopi mas atencion presencial, sin cu necesariamente mester tin un banda, sin cu necesariamente mester tin bar y cushina bon surti, cu ta e clave pa bo haña hende den un evento, pero e ta realis, e ta un realidad. Bar y cushina bon surti, gana, no sa kico nan ta bay haci, pero nan ta bay si. Pero e ta algo cu ta, ta yena mi cu, cu, cu. I mi ta pidi mi koleganan di prensa, ban duna realse na e tipo di kosnan aki, no solamente e after. E before, paso nos a bai evento, mañan por ta nos a pone den front page, pero el a pasa caba. Vamos a duna un tik, si, ya, mi ta comprende cu tur nos actividadnan tin di tur cos ta un negoshi cu mester biba. Yo pibia, no, pero nan tin cu pone propaganda. Ya, esey no ta depende di mi, pero mi ta kere cu nos, como ciudadano, tratando di enriquece mas tanto nos nivel intelectual a base di conocimiento di nos historia, mester apoya e tipo di eventonan aki cu nos presencia. Entonces, si nos por duna un tiki difusion pa e hendenan haña sa y bini, lo ta great. Paso tin hende en berdad cu sea pa motibo di trabou, sea motibo di costumber, nan no ta pendiente di, no ta tur hende ta riba un Facebook, no ta tur hende ta riba e corant ni television. Pero si nos ta reforsa aki haya radio un tiki djis un promocion, mi ta kere cu e eventonan aki lo bay haya mas y mas paso e interes ta ey. Mi ta sinti cu e interes ta ey. Awor informacion mester plama. Nos a cumpli cu algun anuncio y djis nos a bek. Bunitesa. Mundu ta bunita. Wak rond di bo i mira kosnan bunita. Òf hasi e kosnan aun mas bunita. Abo ta bunita, asina bunita. Optik Ana, wak e diferensia. At'é, awor bo ta sintié. Bo a kustumbrá laga e kranchi abrí pòrnada, laga e lus sendé den dia. No laga mal kustumber ta bo pió enemigu. Ba laga e kranchi abrí tòg? Ser'é. Ba laga e lus sendé tòg? Pag'é. Asina tin hopi kos mas ku abo por hasi pa baha bo gastu di awa i koriente. Hasié pa bo mes, pa nos tur i pa nos futuro. Wow! Juffrouw, sera lapa sera? Sí, nos a sera. E ta komi tasi dja luna mi di bai dokter. Ay, bo Squidi, no preocupa. Lap de mi a ta abri djasabra tambe. Abri djasabra? Ata! Ka mi por prek mañan anto? Sigur ku sí, entre ocho ora i meinta ku diesdos ora i merdia. Anto nos ta prek na kas tambe. Boso ta prek na kas djasabra? Klaro! I e servisio ta gratis. Ay, bo sa ta pis'é mi stima e lugá aki, bo sa. Ey, bo sa si bon por yega Lap de Met? Lap de Met ta yega serka bo. Piu! Televidentenan, nos a continua cu mas di nos conversacion interesante cu nos amigo Jimmy Basilio. Nos ta den pleno Siman di Cultura y nos ta dedicando espacio pa nos reflexiona un tiki den aunda nos mes tin cu haci un esfuerzo pa busca informacion pa enriquece nos conocimento. Prome cu nos sigui, nos ke corda bo cu nos ta yega na bosnan danki na Labdemed, Laboratorio de Medicos. Henter un organisacion na bo servicio pa duna bo e oportunidad no solamente di tin e palabra confiabilidad como como regla principal, pero ademas e confortabilidad, e e accesibilidad cu nos ta yega incluso te den bo cas. Si bo no por bini cerca nos, nos ta yega cerca bo. Labdemed Laboratorio de Medicos. Na nomber tambe di Bon Bini Supermarket. Hopi hende durante di e siman aki ta haci su esfuerzo pa cumpli e e e principionan di nos cultura gastronomico. Well, Bon Bini tin tur cos pa bo, pa bo boca, pa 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 tur loke bo ke stoba, bo ke carne. Bo ke kabritu ku piska masha hopi mes, tur kos fresku fresku, pero den kuadro di loke semper ta e filosofia di Bon Biní, e mihó servisio. Kisas nos no ta supermarket mas grandi di Kòrsou, esei nos tur sa, pero esun mas dushi si, esun kaminda servisio ta na promé lugá. Bon Biní pasobra Bon Biní ta bo kas. Na nòmber tambe di Sambilsionan ku henter un programashon di Siman di Kultura, no lubidá mañan ta e dia di nos grandinan, semper tur djarason nos ta dedik'ele pa nos grandinan i ken mihó pa kompartí ku nan ku no ta nos grandinan reuní den un atmósfera musikal i dushi di Sambil. Henter e siman aki dediká na nos kultura, bo ta wèlkòm no solamente den tur nos tiendanan, den tur nos restorantnan, Pero den e programacion cu nos a organisa pa bosnan bin disfruta di dje henter e siman aki pa biba nos cultura den Sambil, paso Sambil ta hopi mas cu un centro comercial. Y na nomber di Optica Ana, Optic Ana, nos razon di existencia ta pa bo pa bo mira bo bida mas bunita. Esey ta loke nos ta boga p'e, pa bosnan mira tur cos bunita bunita. Hopi biaha si nunca bo bisti bril, I bo a yega e momento ku bo tin ku kuminsá bisti bril, awèl, nos tin e mihó opshon di servisio di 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 chekeo pa bo wowonan, profeshonalnan tòp, ekiponan ultramoderno. Pero atrobe e kos di mas bunita ta e manera kon nos ta yuda bo, e manera kon nos ta duna servisio ku un amabilidat úniko ku ta pone ku bo ta bo ta haña deseo di bai einan. Anto i obviamente si akaso mayoria di problemanan di di bista ta keda resolvé den e óptica mes. Pero si tin algo ku ta rekerí intervenshon di dòkter, nos mes ta guia bo te kaminda ku bo mester ta, pasobra nos tin nos ta ei pa duna bo bon servisio. Óptica Ana, Optic Ana, aya den kurason di Saliña. Nos ta continua eshonan cu mas di nos conversacion, nos invitado Gibi Basilio. Nos ta papiando di nos cultura, den siman di cultura y di algo cu no por, cultura no por cana sin historia, historia no por cana sin cultura, definitivamente. Awo Gibi, nos a pasa di henter e proceso. Mi ta acorda cu nos entrevista mas reciente tabata den cuadro di, di, di tur e proceso cu ba cana pa por a yega na e rapport cu mester a bay Hulanda, etcetera, etcetera. Entre otro, ke tu bay nos ta papia den comunidad. Ora bisa nos ta papia paso cada bia mi ta bay un supermarket, mi ta bay unda cu ta, mi ta tende hendenan papia, anto einan mi ta, mi ta haya informacion, cuminda pa pensamento, manera nan ta bisa, pa mi kisas establece algun programa of algun pregunta. Hulanda a pidi pordon. Awo, kiko awo? Nos a kambia nos manera di pensa en relashon ku e hulandes europeo, nos a kambia nos mentalidat, nos ta bai inisiá un era nobo. Kon e proseso a kana i kiko a nifiká pa nos komo pais e pidimentu di pordon? Sí, mi ta kontentu ku awor nos hasi un sorto di pasa den e trayektoria. Sí. Fei ora a mata Tula, despues e silensio ka kai, anto kaba e lantamentu añanan kuarenta, sinkuenta, sesenta, i nos a yega awor bèrdat ku nos ta den binti binti, binti bintiun, binti bintidos, binti bintitres, anto ku mi ta konsiderá un momento sumamente kulminante. Korekto. Kaminda bo por haña un sort di sinergia di tur e asuntunan ku a sosodé kaba. Ki nos tin ku bisa ori? Un momento sumamente importante ku nunka mas nos mag di lubidá ta e diálogo ku ta tin den Reino Hulandes, ke men tambe na Kòrsou, na Aruba, Boneiru, Sint Maarten, Saba, Statia i na Hulanda mes, ku e tema, oke, sklabitut, ke ta ke tabata, ke lo nifiká, Ki su impakto ta te dia djawe? Anto ki ta e rekomendashonnan ku mester bin pa atendé ku e daño ku kei ku ta ku ta persistí te awe? Sí. Na Kòrsou sa tin tres diferente diálogo, un ku abitante di bario, tremendo, un ku eksperto i un ku e loke nos ta yama sosiedat sivil, ku ta organisashonnan ku ta move riba diferente tereno. Anto tur e huntu a bin ku e rapòrt, nos no ke nada otro sino nos libertat, palabra di Tula, Sí. e rapòrt ta yama, anto e den bo ta haña oirei kon nos a mira sklabitut, ki impakto e ta tira pa kasi tur tereno. Anto ki ta e rekomendashonnan? E rapòrt ei a bin ku kuater, no, dies piko rekomendashon, pero tin kuater ku nos tin ku enfatisá pasobra ta nan ta konta awor aki. Den e rapòrt tin pará ku awor e momento pa Hulanda. Rekonosé, pasobra ni esei hasi, ku el a kometé un krímen kontra humanidat, ku mas ku doshen aña sklabitut i komersio di hende sklabisá. Di dos, pidi diskulpa, pordon. Di tres, kuminsá ku un proseso di reparashon. Anto den nos rapòrt, anto awor si rehabilitá e luchadónan pa libertat i rekonosé ku Tula tabata un gran hòmber ku a lucha pa libertat, igualdat, fraternidad. Di bes esei sa Seba Seba no a pidi pasobra Tula ya no ku nan no ta kontra Tula pero e ta nan kos pero nos si den nos raport. Esei ta e e dialogo binti binti un tremendo aña den henter reino anto a bin un raport grandi Ketenen van het verleden anto e den tur e raportnan di nos tambe ta e den prominentemente ku tur su rekomendashonnan. Despues nos a haña ei ku a skucha e diálogonan, a skucha e rekomendashonnan i Hulanda a kuminsá ku rekonosé na binti 22 ku el a kometé un krímen, pidi diskulpa i ban pa reparashon. I nos tur a por a skucha dje di desèmber binti 22 ora ku Premier Rutte, Mark Rutte, a realmente anto Ami a considera un bon discurso, cada ken por tin su opinion, ta respeta, den cua el a cuminsa berdad cu reconoce, en bay mesora na disculpa, no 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 no, el a reconoce anto cu hecho concreto algun asunto cu nos tambe ta sa, anto cu el a pone nan pa sustancia miho pa despues e bisa y pa esaki mi ta pidi disculpa. I koma, pasobra nos ta ban pa reparashon, e koma mágiko. Despues nos ta haña ku na binti 23, e aña aki, promé di yüli, hefe di estado di Reino Hulandes, Willem-Alexander, Rei Willem-Alexander, ta hasi mesun kos ku Premier Rutte, rekonosé, pidi diskulpa I pidi pordon. Mi ta esei muchu mas pisá i fuerte i yega na hende ku diskulpa. Pordoná mi. Anto mi ta kòrda ku el a bisa, Pordoná mi pa e stadhoudernan i reinan k'a permití tur e asuntu akí sosodé. Skonde trai lei, usa lei pa kos sigui sosodé, anto enrikesé nan mes tambe komo miembro di sea West Indische Compagnie òf VOC. Pordon, e palabra ta ta tremendo. Ke mester sosodé? Ku tur rèspèt pa hende ku ta bisa ke no tin su balor, ami ta dun'é su balor. Pasobra ta kos ku fe añanan sinkuenta nos a lucha p'e, ma kaba di duna awor e trayektor, e trayektoria. Awor e ta bin anto bo ta kontra mi ta komprendé ki nos ke anto. Pues el a sosodé i a kuminsá ku e proseso di reparashon. Anto rehabilitá Tula ta parti di reparashon. Pasobra un hòmber ku bo a mata kruelmente, mi a splika hoy, pasobra el a lucha pa libertat, no. E rei bo tin ku limpia su nòmber. No yam'é e kriminal, burdugu, mira te awor ta skibí den buki, den analnan, dokumentonan na Hulanda. No, bo tin ku bisa ku no. E hòmber aki a lucha pa libertat, igualdat, fraternidat. Ke mester ta sosodé komo e punto kulminante di binti 23. 3 di òktober, entre otro sekretario di estado Van Huffel lo ta presente Komo esun ku nan a enkargá ku tur kos di sklabitut awor aki ta bin na nòmber di gobièrnu di Hulanda i lo e bin ku su dekreto den kua ta dekretá ku e luchadónan ta rehabilitá anto ku Tula ta bèrdat un héroe, Un héroe un nashonal. luchadó. Great, great. Di ke men e 3 di òktober ta yama nos, Sí, sí, nos sí, tur sí, mester sí, tei. sí, sí. Sí. Awor, Gibi, ya yegando na final, tin un programashon diseñá pa e dianan benidero, den cual tin ya no solamente e festival musical, pero kico mas nos por verwacht pa cera nos Siman di Cultura? Bon, como cu mi ta kere sector lo a papia caba riba esey bastante. Sí, ayera nos a conversa, ayera nos a conversa cu mayoria di organisacionnan na lugar di Cas di Cultura organisa eventonan a apoya e organisacionnan cu ta bay organisa nan propio evento y tin un programa grandi diseña pa pa pa. Sí. Pero parti principal di parti di Tula kisas no se papia mas tanto No. di Siman di Cultura. Ok. Bon, e ora ei laga mi um, bai corto riba e festival, anto si por un tiki mas riba Sí, sí, 3 di sí, oktober. sí, sí, sí. E festival di djasabra awo, 30 di sèptèmber, shete ora anochi, Plaza Brion, ku 20 kanshon ku ta trata e tema di sklabitut, di lucha pa libertat, di Tula, di emansipashon. Tremendo! Anto mi ta bayendo tur ensayo, esta un presiosidat! Esta bon. Tremendo! Un orkesta di 48 músiko lokal i venezolano. Sinfóniko, filarmóniko si bo ke, un kos di otro mundu. Viol, primera, segunda, trombones, no, un kos tremendo. Great, great. Pues tur hende mester tei djasabra, bin trempan. Sinti ki vel aki. Sí, sí. Pa huntu nos presensiá e festival aki ku ta no djis un festival pa un festival, no, ta den kuadro pa haña piesa nobo relashoná ku e tema di sklabitut, herensia di sklabitut, Tula. Ke men Tula warda ta bea un par di amigu. Sí, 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 sí. E ganadónan, e tresnan, nos ta toka nan atrobe ku henter e orkesta dia 3 di òktober anochi, ora e programa kulminá na Ref. Awor mi ta bai pa e programa di di 3 di òktober. E programa di 3 di òktober ta kuminsá tardi, mitar di seis, nos ke pa tur hende bin kaminda mas splika hoy na kas di gobernador, banda e lugar di parker, ei nos lo ta huntu. Lo lesa e sentencia di 2 di october, pasobra 2 di october a lesa e sentencia, 3 a ehecuta. Un hende para haltu riba un un toren lo lesa e sentencia, un actor. Anto pa mesora despues nos haña mira loke realmente a sosode ku Tula i Bashan Karpata. Bashan Karpata, i nos ta mir'é tambe den e presentacion di 3 di october atardi, mes nan mar'é na e Lugá di mata hende ei pa e mira loke ta pasa ku Tula, pa despues e tambe drumi i haña mesun kos. Un kos horibel. Nos tin mira esei. Mi ta feo mi ta pidi e hende ku ta pensa ke no por no bin. Kòrda bon e kos ta den bo mes man. Nos a tuma diferente medida kaba si pa por si akaso bo haña asuntu asina kruel anto ku el a mishi ku bo. Nos tin hende por ehèmpel di skucha mi di ayudo di víktima ku lo tei pa duna un sosten. Bon idea. Di mes tin EHBO, tur eseinan tambe. Kende pasobra nos no sa pa ora bo mira e krueldat ei kilo e hasi ku bo. Korekto. Mucha no ta permití pa e parti ei. Diesshete aña bai ariba, esei ta un desishon ku nos a tuma kaba. Òf mayornan mester disi di otro, p'esei ora nos kaba di mira loke a sosodé ei, ta un kos horibel. Mesora nos tenga kachu, be ocho kachu ta supla kachu di morto. Anto kaba ta un kuatro hoben ta kuminsá kanta kantika di lamento. Esei tambe ta yuda bo hala rosea di despues bo kabia. Kaba ta bin un marcha ku ta pasa Plaza Piar ei, krusa brug di Ponton, na pia nos ta kana huntu ku nos mandatarionan lokal i tambe hulandes i pueblo. Nos ke boso tur tambe huntu ku nos den e marcha aki na pia. Nos ta kana bai te Rif, na Parke Lucha pa Libertat. Awor na kaminda no ta kana so, nos ta kanta, nos ta bisa poesia, nos ta mira kos sosodé kanta di kaminda tambe. Tin doktor Da Costa Gomez de pronto ta lanta para bisa algu, Chacuto ta bisa algu. Bo ta mira tambe por ehèmpel músika, baile. Poesia, en todo caso, cu e humano bo mes ta haci, pero bo ta mira tambe cos, ke men e ta mira menor un teatro Movible. di caya libre, Sí, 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 un sí, teatro al aire libre, un teatro di caya, anto asina nos ta cana yega Parke Lucha pa Libertad, ey nos tin saca tula simbolicamente fo'i laman. Ok. Pasobra e idea tir'é, pa ultimo biaha, no sa si un biaha kaba, pero pa ultimo biaha nos sak'é di un manera grandi pasobra awor ki ta bai rehabilit'é. Tula ta sali for e laman, nos ta bai su tras, e ta yega na e monumento ku nos a traha na su honor i tambe e luchadónan, e monumento desenkadená. Ora e yega einan e ta mishi kuné, lus ta sende, e programa ta kuminsá ku himno di Kòrsou toká pa e orkesta di 48 músiko, anto pa nos tur kanta huntu himno di Kòrsou. Mesora su tras por ta haya tres diskurso, Sekretario di Estado Van Huffelen, na nòmber di gobièrnu di Hulanda, Gobernador di Kòrsou, ku lo tin un diskurso ku nos a komprendé lo tin un impakto pasobra tin algu den dje ku nos nos no sa i nos no por divulgá. Anto di tres nos ta haya di mes nos Minister Presidente, tambe ku riba palabra, kaba Minister Presidente huntu ku Sekretario di Estado ta bai develá un bòrchi ku e dekreto ku señor Van Huffelen a kabi bisa den su diskurso. Devel'é e bòrchi ei na Parke Lucha pa Libertat. Despues ta bin e tres cancionnan ganadó cu e orkesta grandi ey, canto, baile, poesia, musica pa nos cera mas o menos diesunor of mitar di diesun na Ref. Masha bon. Esey ta e programa. Ok, great. E ta cuminsa cuanto or, Jimmy? Nos ke pa tur hende mitar di seis. Mitar di seis dilanti Palacio Gobernador. Na banda. Caminda tin e Sí, lugar di parkeer. Exacto, caminda di parkeer. Manera nos ta bay tempel. Correcto. E caminda ey pa bay tempel. Exacto. Ok. Nos ta spera tur hende eynan djasabra pa asina comparti un esfuerzo grandi di un grupo humano cu a traha un programa extraordinario. Danki Jimmy, un placer. Mi ta aprecia bo tempo masha hopi mes. Danki pa ta un bia mas hunto cu nos y danki na bosnan pa e sintonia. Pasa un feliz anochi.